Brune, allongée dans l'herbe, elle écoute sa respiration. Elle entend un insecte qui bourdonne près de son oreille. Au-dessus de sa tête, il y a les feuilles du saule qui bruissent dans le vent. Un peu plus loin, les graviers crissent sous les pas des passants. Il y a de l'eau qui coule sur un rocher. Brune, elle habite de l'autre côté de la rue. Une petite maison blottie entre deux hautes tours. Tous les jours, elle sort, elle traverse et elle vient courir dans le parc. Quand elle a fini de courir, elle s'allonge dans l'herbe fraîchement coupée et elle écoute, les yeux fermés. Blanche. Elle est entrée dans le parc par hasard. Elle a déambulé au gré des allées, se laissant guider par les sons qui l'entouraient. Elle a écouté les rayons du soleil déchirer l'air et frapper les rochers. Elle a écouté les pleurs d'une fleur qui éclosait. Elle a écouté les cris d'un arbre qui saignait. Elle a écouté la jouissance d'un rocher que l'eau caressait. Et elle l'a entendu. Quand elle a entendu cette respiration, elle a su qu'elle n'aurait pas peur. Alors elle a été s'allonger tout à côté d'elle. Et elle a mêlé sa respiration à la sienne. Brune, elle entend cette respiration, elle ouvre les yeux, elle tourne la tête et elle voit cette fille. Elle a un chapeau blanc avec une voilette qui cache son visage, une longue robe blanche qui va du haut de son cou jusqu'au bas de ses chevilles, des bottines de cuir blanc, et aux mains des gants de dentelle d'une élégance folle. Toutes les deux, elles se regardent. Sans un mot, elles se lèvent. Elles sortent du parc, elles traversent la rue, elles entrent dans la maison. Brune se retourne et dans la lumière du soir, elle voit Blanche qui se baisse. Elle délace sa première bottine et la retire. Elle délace la deuxième et l'enlève. Elle déboutonne sa robe depuis le bouton tout en bas et doucement elle remonte jusqu'au bouton tout en haut. Elle laisse tomber sa robe. Elle enlève son chapeau avec sa voilette et ses cheveux dégringolent dans son dos. Il ne lui reste plus que ses gants de dentelle d'une élégance folle qu'elle retire doigt par doigt. Brune la regarde, elle voit sa peau dufteuse, soyeuse, rosée, elle sent son odeur de pêche. Elle ne peut pas résister à l'odeur de la pêche, du bout du doigt, elle la caresse et Blanche frémit. Elle s'enhardit, elle y pose la main et Rose gémit et là, elle la goûte. Elle goûte tout son corps, elle goûte ses bras, ses jambes, ses cuisses, ses seins, son ventre, ses épaules, sa tête, elle goûte tout. Et plus elle goûte, plus Blanche, elle vagit, elle feule, elle rougit, elle jouit. Brune, elle continue, elle la croque encore, elle n'entend plus rien. Elle s'arrête, elle ouvre les yeux. Blanche n'est plus là. À sa place, il y a un noyau de pêche.